Oras, selamat pagi, Bapak Inang, nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ijape nasyam marianan bani pondorang sogoton. Malah suhur boy isi sehanami nasyam. Marhitehon ni rigapan sigano pari. Ayat harian batta sadarion. Kamis tanggal 27 September 2021. Aima natar surat bani buku Kolose bidu 2 ayat pitu nama katahon marurat anjaha ipauliuli ibagas ia jonam marhapor sayaon songon adop ni acarhon bani nasyam anjaha lambin martarima kasih malas tumang uhurta tene bapa inang alani ibagas guluhta si ganu pari bueni selayak-layak nine bata na patut ihatarima kasih kon uhurta tapi langboy huma iparnalang kita ibagas proses perdalanan ni guluhta si ganu pari tetap do huma idopak kon hita bagi-bagi ni namasa terlebih ma pandemi COVID-10 sia nalang ope marna salose das kubani panorang on ambah ni ai ope rado homani bagai-bagai nedopak kon hita ibagas parguluhanta lang pitah soal-soal parguluhan sigano paritumang tapi dihut do pakon parguluhan partunduyonta na ondo nagabe benteng bata aima golu hapor sayonta pangarapanta rossi tengerni uhurta bani nai bata aima ase labintaridah matongon buah ni hapor sayonta ipatotap hatani nai bata hubata bani panorang sogoton songon sada gambaran atape sada alinan golu hapor sayonta usih maai songon suan-suanan boy ia marbagal boy ia marbulung janah rosi boy ia marbuah aima anggo marfungsi jengesma uratni laho mangindahi si panganonni natotu sonai mahomani age parguluhanta si ganu pari maningon marurat do hita ibagas Kristus artini ai parguluhanta lang sukup kapeni pitah patalarhon marhitihun ni guguh semangat sonai age malas niuhur ibagas namandalani golu si ganu pari tapi dihut do homa maningon iparomban hita do guluhta pangabakta pakon onjolan ni hapor sayonta jana maningon iparomban hita do homa pangabakta parlahuta sigano pari pakon pangakuanta manjalo Jesus gabe si paluah bata tanpa iparomban hita haganupan ai parguluhanta pangabakta parlahota sigano pari bani onjolan ni hapor sayonta bapa inang urahma iago duniaon hita urahma hita ibobai duniaon hubani hakahohon aima ase intini na parlobe maningon marurat do hita ibagas Kristus maningon mangguluh do hita maronjolan bani tenger ni hurta ibagas Kristus napaduahon maningon rado hita ipauliuli anggonok kanayay ipausi kita songon sada suan-suanan napaduahon on ipausi do humani hita songon sada bangunan artini ai maningon do hape ni rahita ipauliuli ipadear ipatorsa ibagas hatani naibata halaniaha bapa inang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus
pita ibagas Kristus do hapeni. Sona hape popo ni pargoluhanta, na sinurahon ni hurta. Ibagas Kristus do kita, ipauli-uli boy gabi kadugukan dear. Songon sada bangunan na jenges guguh tuguh sonai mahita anggo ipauli-uli ibagas Kristus. Janah napatuluhon maningon do hapeni hita jonam marhapor sayaon. Pasal onpe bapainang boy do humani ibain hita tene atape perbandingan ibagas parguluhan taon songon ipon mamisalni. Iponta anggo dong mamuluk-kuluk totu anggo dong pesi panganon terganggu mahita mangan. Anggo manjolom piso atap gupak mahita laho mamotong atap AHP anggo muluk-kuluk dong si jolomani totu lang saut be horjata ai. Nai do homani anggo ijuma anggo muluk-kuluk do sokir atape gagang ni hudalita atape sangkulta totu lang diarbe horjata ai. Nah, ijon manok kanayai ibobai kita bahasa marhapor sayaon pe maningon jonam do kita ibagas Kristus songon nadop iajarhon hubata. Artini ai Kristus do hape naboy pajonam kon kita ibagas saganupan horja namadear. Jana ibagas Kristus do hape boy hita tuguh marpangarapan marhapor sayaon ibagas ganupan lahwanta si ganupari sonai age ibagas nama korjahon nama dear. Aima asiboy sobuton tahoma bahasa marhitehon ni nadop jonam nadop ipauli-uli nadop marurat kita ibagas Kristus. Ijaima lambin ipataridah kita tongon bani parguluhan taon bahasa gabi halak natotap si pambalosi mahita bani Kristus. Gabi halak natotap setia mahita ibagas holong ni Kristus. Jana gabi halak natotap ibagas hapokuton mahita bani horja namadear ibagas parguluhan ta sigano pari. Artini ibagas hapokutonta ibagas pambalosionta ubani Kristus ibagas malas nihur maai haganupan ihorjahon hita ibagas satatas na baru ibagas sajongjongan na baru kita ilobe-lobe ni Kristus. Atap pondok hataon kon bapenang ijape hita marianan bani panorangon hata nine bata bani panorang sogoton makarusukon makasiholhon maningon marurat do kita jana marbagal mahapor sayonta maningon ipauli-uli do kita asituguh jana torsa rosi banje pargoluhanta jana maningon jonamdo hapor sayonta ase porini pe atap aha nasihol mandorap rosi nasihol mangago pargoluhanta seng anjay moleng-oleng seng anjay bumbang behita ibagas parguluhan taon tapi lambin takasma lambin talarma hatarima kasihonta hubani naibata halaniaha lambin martarima kasih kita bani naibata halani lambin boima ihap kon hita lambin boima idaihon hita janah lambin toguh ni ma hapor sayaon rosi pangarapanta aima mambahen ase lambin martarima kasih kita bani naibata ase barang ahape nedopak kon hita sa ganjang nyareon dingat kita ma
maningon marurat do kita ibagas Kristus. Porini pe ahane do pakon hita tantangan ibagas parguluhan taon dingat kita maningon sirsir mahita ipauli-uli ibagas Kristus jana lambin jonam marhapor sayaon ase lambin talar matongon hatarima kasihon ta bani nebata. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih isombahkon uhur nami hubamu Tuhan. Malas tumang uhur nami bani proses perdalanan ganjang ni perguluhan nami sigano pari. Tarpaima doham tongon Bapa bani buah-buah ni perguluhan nami. Marhitehon ni pamucion apa hatarima kasihon nami hubamu. Halane Bapa urupi hamma hanami ase tongtong marurat ipauli-uli jana jonam ibagas sapor sayaon porini pe atap aha na ihorjaon hanami na iparayak kanami na idokpak kon hanami sa ganjang niayon ase marhitehon ni tuguh ni uhur tuguh ni pangarapan nami lambin ipataridah kanami matongon buah katarima kasihon nami hubamu ibagas Kristus Yesus jalam rapakon tonggo namion. Amen. Oras hubat tahaganupan Bapa Inang salam sehat janah lambin marbagal mahita ibagas pangarapan namang golu dopak idop ni hurne Tuhanta. Shalom.